Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di videoku yang kali ini aku buat video cara membuat slime activator hanya modal Rp1.000 saja loh. Nah, jadi di sini aku siapin airnya dulu dan aku masukin air ke dalam wadah. Setelah itu kita siapkan deterjen bubuk. Aku pakai Soklin dan ini aku beli dengan harga Rp1.000. Lanjut di sini airnya kita tambahin pakai deterjen. Setelah itu kita bisa aduk-aduk. Nah, kalau bisa kalian pakai deterjen dan airnya itu 1:1. Karena kalau misal pakai deterjen cuma sedikit itu susah nanti pas buat slime-nya. Dan ini dia hasil dari slime activatornya. Lanjut di sini aku bakal kasih tahu ke kalian gimana cara buat slime-nya pakai slime activator yang tadi aku buat. Untuk yang pertama di sini aku masukin clear glue ke dalam mangkuk. Setelah itu aku tambahin slime activator yang tadi aku buat. Nah, kita tambahin slime activatornya sampai nanti slime-nya itu jadi. Nah, di sini karena tadi aku tambahin deterjennya tuh kurang gitu, jadi pas buat slime-nya tuh agak susah. Nah, makanya aku rekomendasiin ke kalian pas buat slime activatornya itu pakai air dan deterjennya 1:1. Nah, di sini aku cek apakah slime-nya itu udah jadi atau belum. Kalau misal nanti slime-nya udah jadi, kita tinggal pisahin air dan hasil slime-nya. Nah, di sini aku pisahin antara air dan slime-nya. Dan kalau misal slime dan airnya itu udah dipisahin, di sini aku tambahin slime activator lagi. Tadi aku buat slime activator lagi dan aku pakai deterjen sama airnya itu 1:1. Kalau misalnya udah kayak gini, kita pisahin lagi antara slime-nya dan airnya. Setelah itu ini slime-nya udah bisa dimainkan ya.
Dan ini hasil slime yang udah aku buat. Memang hasilnya itu nggak sebagus slime yang pakai slime activator dari gum ataupun boraks. Dan buat kalian yang nggak punya slime activator yang dari gum ataupun boraks, kalian masih bisa buat slime. Asalkan kalian punya clear glue, dan setelah itu kalian bisa buat slime activator yang tadi aku buat. Setelah itu kalian ikutin aja untuk cara pembuatannya. Kalian bisa contoh di video ini. Kalau misal slime ini tuh dibiarin di ruangan yang terbuka, itu mungkin bakal mengering atau mengeras. Dan kalau misal disimpan di wadah yang tertutup, mungkin bisa bertahan kurang lebihnya itu 1 minggu. Jadi bisa kurang dari 1 minggu ataupun lebih dari 1 minggu. Oke guys, jadi sampai segini dulu videoku kali ini. Semoga video yang aku buat bisa selalu menghibur kalian dan bisa bermanfaat untuk kalian semua. Terima kasih bagi kalian yang sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.